BJP IPF ti kathajak bodolni phasengti kokti shalor tulashikor ringnokni thungkhalawa buskangni chongmari awaye lukukuthum panda songjak pandawa ten kulai champa awarni candidate Shemol Deborma koklam narakthani hastewa BJP IPF ti kathajak hapang haste hamgrani bagai samongkhlai tongmani kokrokno tise koklam narakha tei chongmari kabalai ungmani ulo ADC hamgrani bagai nahar samong butangni kokrokno tise koklam narakha Amuni bagno sung sojak tongnai ma phatai takuk pogoksa anglo thani opong kesar mong tongnai je party IPF je BJP ka yojan lai sungtini 2018 sung tabo tripura rajya sarkar kalsama khai tongo telesine biskang 2000 je 2021 je tabo gedisi song mari o chong mari o sungtini BJP ba yakol nai sung chong mari batangani thangai tongo tini o mani bisingtai tini ang IPF party lengai tini o local lengai ang tini pratik mangkha ani sinno tama sinno yakaba sinno IPF tini sinno tama sinno sini mari daglok mari tamni bagi daglok mari hidakai sung bolok dofa sung sama sablok sawo kanna kanmuro kano tangma daglok taro sama bolok sawo yago daglok tiyo sung tini daglok tiyai soba khai sobano joy khai khainelok o dofa sung amuni bagino sung bolok dofari je o chinno daglok o bolok no sung je sini bolok ni uchcharon no sung rakha khai nariknani bagai sini sei yago daglok ti sung soba khainani o soba tamok sung golotantrani bisinde sung tak soba khai tongo o soba ni mari hinga daglok mari o daglok mari o sung biskang ni soitare biskang mas ni soitare yakaba April mas ni soitare sini o daglok mari o sung budinani jala phi tongo amri bagi angkilan kisal mongoi nini bod ani bod jotoni bod kaishno bod tini egeton bod kaishno bodno rinani ori kermano apni bagile sino monglaban bodno daglok mari o bod diwai kebang bod bai keklai klayai je party ai jete dilalen chhari tongmani o gogno salani lagai yakhala IPF party ni jete dilalen sobane tebo kusuk klayai tebo krak klayai soba khainani bagai je IPF ni jete dilalen chhanmani jete dilalen chhanmani o harini je ari no boinani bagai City Council bamani je sabi o sabi tini IPF party ni daglok mari o bod diwai o sabi no ya khajat ni bagai jotoni thlino paimang nari go